No peb tsaug na, cov no ib co hluas nkauj hmoob kwv liag na. Cov no nkauj hmoob kwv liag os. Nkauj hmoob kwv liag, nkauj hmoob kwv liag. Tuaj na, tuaj peb no peb tsaug kwv liag na. Qhov no lawv tshav pob kwv liag. Qhov no neeg tsis coob tab sis sab pem neeg coob kawg na. Cov no kuj yog hluas nkauj Hmoob. Tus pem no nkauj Hmoob Vwj, tus no Hmoob Vwj, tus no kuj Hmoob Vwj, tus no Hmoob Vaj os. Ho tus hauv no kuj Hmoob Vaj na, hluas nkauj Hmoob Vaj. Ua, niag hluas nkauj los Hmoob tsis nyob rooj teb twg tuaj ces kuv tsis paub koj li lawm. Ho niag hluas nraug no kuv twb yuav paub nws thiab mog, yog nej yuav paub kas covid zoo luaj. Xav li leej twg. Ub, leej thaij duab ua ke. Ub, leej thaij duab ua ke. Peb mas, tab tom laij xo na. Tshem koj daim ntaub npog ncaj dub. Tsis pom neeg zoo nkauj na. Tus no nkauj Hmoob Vwj na. Nim no hluas nraug Hmoob Thoj los? Hmoob Yaj. Ua, hluas nraug Hmoob Yaj nyob Luam Pha Npas nyob lub zos tig na no. Tau kuv pheej tias kuv yuav pab pom lub qhov muag. Hais neb, neb txiv neb pom lub qhov muag, no nkauj Hmoob Yaj na. Tus no nkauj Hmoob Yaj nyob puag tim lawv lub zos Hav Lauj Kaub tuaj. Kuv me mos. Tus no yog kuv niam hluas nkauj Hmoob Xyooj nyob lub zos Huab Lais tuaj. Ho tus no hluas nkauj Hmoob Vaj nyob lub niag zos Kwj Liag. Pais pom pom ne. Ua zoo nkauj lawm pheej rau ntau npog qhov ncauj. Neb rau los peb tsis rau, ib tsis tuag los peb yeej tuag ua ke. Koj nyuam qhuav tuaj no ces tsis coj tus hluas nraug Luam Npas tuaj faj kuv thiab. Es twb tsis muaj ne. Zoo no xwb, thaij mus thaij los cov qub. Pais lawm peb nyees mus peb tawm mus pem tshav kub dhau peb tawm mus pem thaij lub pem. Peb ua neej nyob txoj kev zoo qhov no, peb yuav tso tseg tsis tau, yuav nco koj lub txhij lub ntsig ua lus zoo kav tag peb. No ces lawv pom pob ntawm no xwb na. Tsis hais leej hlob tus yau tsis hais niam tsis hais txiv tsis hais kwv hais tij, peb yuav nco koj lub txhiaj lub ntsig mus tag ib txhis neej yog tau tus. Qhov no thov ua tsaug rau peb tus tij laug nom neb los mus rau peb tus kwv yog. Hnub no neb ua rau peb lub zej lub zos lub teb lub chaw los lub zej lub zos no twb yog ua rau peb hloov lawm ntau. Tej me tub me nyuam tus tsis tshee los tus tseem tsim, tus tsis txawm dab tsi los kuj yog ib qho zoo. Sawv daws twb xyaum mus rau qhov zoo lawm. Thov ua neb tsaug ua ntau, kom neb cia peb ib tsoom niam tsoom txiv, Nkaum ntxawm, nkaum ntxawm tom no, nyob leej twg hauv na no. Luag luag thiab na. Sab dhau, peb tawm laij xwb na. Pais mog, yog koj tsis mus niam tais, kuv pog dej kuv hnav tes tsis muaj tus pog, kab mus tsev koj mus yog niam kuv los kuv, kab tsis ntxov kuv mam los koj niam pais ua xav, xav li ntawd no. Tsis mus vas xaum ces vas thib txog ces vas kas thiaj tau. Tab sis koj tseem rov mus nrad. Me, ab nab yau. liab ntawd mas. Me tub, koj hais no thiab. Tsis yog nws haus nws nyiam nyiam li. Muaj neb tsis yuav lwm yam dej qab zib rau neb yuav xav ris rau muaj zog.